Wyt ti'n poeni am y blaned a greodd Duw? Mae hi'n argyfwng ar ein byd ac mae'r ddaear ar dan. Ond paid anabeithio. Felly di wneud gwahaniaeth. Wyt ti'n barod i dderbyn yr her? Mae ein dewisiadau teithio yn bwysig. Allwn ni gerdded neu feicio yn lle mynd ar car. Allwn ni gael y pethau rydyn ni angen yn nes adre. Os ydyn ni'n teithio'n bellach, allwn ni fynd ar bws neu'r tren. Beth am wyliau? Oes rhaid mynd dra mor? Oes rhaid hedfan? Mae tanwydd ffosil yn gwneud difrod ofnadwy i'n byd. Mae dibynnu gormod ar geir yn gwneud niwed i iechyd bobl. Rhaid i ni deithio yn fwy llesol. Beth fydd dy ddewisiadau di? Wyt ti'n barod i dderbyn yr her?